Ia, e talitonu o le a ta seelua i lou sa i lenei itula o le afiafi Savea, ia a o le viiga lava ia e le mafai ona faaitiitia. Tatou Tapaau Sili i le lagi, ou te iloa foi ua fai foi si leva o tatou le toe feiloai, ia ona o le pisi lava i luga o le galuega. Ke masalosalo le Ia ma le tele o lou tiai aoga. Ia se pepa panikeke lea o ke Ua soli tulafono, ua alu i luga le fuainumera o le au soli tulafono. I lou le afio mai e faamanatu i le atunuu. E pau lava lou faanoanoaga. Faamaumauga la i o ia Seumanu. Pau lava lou faanoanoaga aua e pei o isi tagata ia o oulua ma Seumanu i le solitulafono. Ia e faafeiloai le atunuu. Talofa, talofa lava. Ia, malo le soifua, malo foi le tauatai. Faamoemoe sa manuia foi lenei taeao ina ua gagae le la, alausu ma alaseu Samoa i ona faiva masani, o faiva o le gataifale, o faiva o le vateatea, ia o faiva foi e faia i le tuasivi ma le tuavao. Ia a o lenei atunuu, a, ia tatou te alausu i ofisa, Ioe. fale faigaluega. E i ai foi lava e la e o i mea o faatoaga. Ioe. Pack and save. Pack and save. Ia, a o ai a le o e faatutumu fata. Ioe. Ah, o fata o oloa aua e faatau i le po. Ia, malama le taeao ua tatala e faapena. Toatele o tatou tagata o lo o galulue ai. Ioe. Ai, me le vaiaso. Ia, o le vaiaso, o le agalelei o le Atua. Aua o le tele ia o tagata foi e fai soo le tala lea, e fai atu loa, na, e a, o a mai, ae fai mai, mai ua lava a sia mea, ah, ta te ola ai. A o lou tama la, e ita tele lou tama e fai le tala lena, fai mai ua lava a sia mea ou te ola ai. Oka, oka le tele o faamanuiaga a le Atua, ae te nofo faaitiiti. Pei o se vaega mea foi lele le alofa o le Atua ia te oe. A ua le faapea mai, oka, oka, le tele o faamanuiaga, faitau ou manuia i lenei vaiaso. Pe siisii lava lou aao ona o le gugu. Ioe. E A la e fai mai o la e manuia. Faafeiloai atu foi i lau faafofoga masani o le tatou polokalame. Aemaise le afioga ia Mulitalo Opa Auelua. Faafetai foi mo le mafutaga i lenei aso, talitonu foi ia. Ua toe loka foi le galuega. Ua, ua le, ua le o toe talia i se sela. Leaga o lea ua siitia tulaga. Fiu le fai tusi e O le Komesina fou la lea lea o le a alu atu i le tatou Malo, le afioga ia Mulitalo. E oka fiu sole fai tusi e le Matagaluega i tatala ai ngā kamali'i. Ae le fiu o O le au e fai mai ua fiu e fai lua tusi. Ua fiu fai au e lua. E ua li'i ngā makangaka lea ke vaku ka fiu e fai tusi e tatala mai i lau li'i ngā e mai o whaku e whekau ke fiu ke lua fiu oi. E fai mai fiu malanga. O whaku o kou silasila la i le mea lena. Aua tasi lena mea o le fai, o le, o le solitulafono lena o lea e fai lava e le toatele. O le le usiusitai i le a foi, i le totogiina o le mea o le child support. Malie, malie, se le... Ia fai fai ka miki ko so sola la ia ia. Pau lava lea o le, pau lava lea o le mea ou te talitonu e sili ai la lau afioga. I le. Te silafia oe, a le faafofoga mai le atunuu, ou te tau mama atu, o le tele ia o le chunk o lou paycheck e alu i le totogiina o nei mea o child support. A o le mea la lea ua tau feoloolo mai le taimi lenei, ua manatua foi o le Tulafono e 18 Ia, malie. tausaga o le, o le tamaitiiti. Ah, ia ona malolo foi la lea o le tama. O lona uiga e le tatau ona toe fai ni tamaiti i le taimi lenei. Ah, wow, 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 wow. Ia vaavaai outou te faia le mea tau lale e ola le baby factory o le la ni ia se manu. O la pisi le baby factory o le kamane. O le isi lea mea, o le mea sili faafetai o lea ua e taua. O le isi lea mea o lo o punitia ai le atunuu ma le faimalaga i fafo. Lea o le upu moni lava. Ona o nisi o i latou o lea ua lavelavea i le Tulafono le totogia o vaega ia. O sao lelei. E ma e te alu atu, tuu atu lou passport ae alert e pei e emo emo mai foi lele ia se moli i luga. Ah, mai tasi lena tagata. Fai ma le faamaoni. Fai ma le faamaoni. Ia lena. Ia, ae sao lelei lava lau saunoaga i lau susuga i le Malu o le Malo. Aua tatou te faatamala i ai aua o mea nei, o a tatou atinae. O tatou fanau, o le meaalofa mai le Atua. Fai mai o le u fanafana i le lima o le toa. Ae faatamala la i ai. Ia, e oo mai le aso e te fiu e toe vaai ni tamaiti le koe. Fagafaga mai loa. Ia, ua u mai le faga au ia ke oe. Ae a lou vaiaso? Faafetai o le vaiaso pisi lenei, o le faigata o le tulaga o lo o i ai le vaega lava ia i si a matou pitolaau ona o lo o fai si sioki foi lea o o lau faigaluega i le matou pitolaau. Ae le mafai ona tuu pea ia galuega masani ma e tatau ona faatinoina ia aua le tautuaina o le atunuu. Fai si pisi e matou i le vaiaso lenei. Ia. Lea ua i ai suiga o le tau, lea ua i ai sau foi ma suiga eseese foi o nisi o soligatulafono. I ai nisi o Tulafono lea ua uma ona faataatitia, peitai o lo o tetee pea le atunuu. Latou te le fia usitai i Tulafono, ma o lo o faatino ai galuega a le Matagaluega a Leoleo. Feoloolo foi nei tatou fuafuaga foi ia lea o lo o faataatitia e le tatou Auckland City Council. Pei la o le vaega lea le tatou Pasifika Festival o le vaiaso fou. Tele le tapenaga a le Matagaluega a Leoleo i lea foi vaega. Ia lea foi faatoa uma atu le tatou Lantern Festival. Po o le festival foi lea o le tausaga fou a nai o tatou uso Asia. Ia, e oo foi la le tatou Poly Fest. Fai la se pisi o le Matagaluega i le taimi lenei. Aemaise lava o le isi lea vaega sa avea ma le faafofoga a le atunuu. Tele alo ma fanau o lea o lo o nonofo i totonu o aoga e toe faia latou aoga siva. Ona avea lea ma vaega ua tuai ona o ai le fanau i le fale. A o nisi o fanau nei, latou te pueina pasi. O le va lea, o lo o i ai nisi o faafitauli ona tutupu ai. E le gata i latou faalemigao ma le faalemafaufau i luga o tatou pasi. Ia, a o le saogalemu foi o le fanau o lo o savavali. Pe la o le isi vaega lea o lo o faigaluega foi e puipui a le Matagaluega. Ia, e le mafai foi ona tuua le lagolago foi lele i le tatou atunuu i a tatou laisene, lea o lo o faatino pea i le taimi lenei, ia, ma le tau faalauiloaina foi o le Matagaluega a Leoleo mo i latou o lo o fia auai galulue i totonu o le Matagaluega. Fai si pisi la le vaiaso lenei. Malo. Tele nei tatou fale ia na mu. O le isi lea vaega. O le isi vaega te silasila i ai mo le silafia e le atunuu. E pāpā pomu i Amerika ma Iran. Ia e faafaafitauli i totonu o Niu Sila lava ia. Moni o. O le isi la lea vaega o lo o tapena i ai le Matagaluega ona o lea la a tilotilo i nisi o solo tetee. Sao lele lava. Tele ia o solo tetee lea o lo o faatinoina i le taimi lenei. Ia, ae ou te faafetai foi i le atunuu i le isi pitolaau a le tatou atunuu ona o le valaau atu foi lele e lipotia nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o le tatou community. Malie, malie. Ia ma luga lava o le Facebook. Ei. Sau se taimi tatou toe talanoa i nisi o faafitauli o lo o tutupu i luga o le upega tafailagi. Ia, aua le saogalemu o le atunuu. Tele le au tau faavalea. Oh. Fai o le au tau faavalea, ua fai si mamafa o le sausau o le atunuu. Ei. I gagana foi o lo o faaaogaina i le taimi lenei e le gata i totonu lava i o Niu Sila, ia ae i atunuu foi i fafo o lo o faaaogaina ai. Ia, o nai vaega ia e o foi ia o lau na ia te tau peitai ane. Sao lava. E i ai vaega o le Tulafono e te laasia loa. Ia. Vaega la na lea e fia avatu ai se tuualalo ma se fautuaga foi i le atunuu ina ia aua ne i afaina i tatou le Tulafono i vaega nei. Sa ou afe mai i ina i le mea lea e masani ona faia ai ia ia faaaliga foi lele o le ASP Festival ma le ae tumutumu i Saina ma tagata Asia i le faailogaina o le mea e tau o le Lantern Festival. Festival. Yeah. O le a tonu le mea lea. O vaai atu pei na o moli ma moli Manatua o le isi lea vaega pito i sili ona taua i si a makou foi aganuu, makou nei o Saina. O le vaega lea o faalauiloaina o moli, ia sosoo mai aua o le aso mulimuli, o le aso Sa, o le aso lea sa gata ai le faamanatuina o le tausaga fou. Ia. Manatua le tausaga fou lava ia Saina o Fepuari ia Mati, i le faaiuga o Fepuari, lea la na faaiuina i le aso Sa. Fai la si, o tilotilo i numera, ua sa amataina i le, e fa lelei aso o le festival lenei. E ova atu ma le 25,000 tagata i le aso e tasi. Tole to fefe. Ioe. Ia, ae faaiuina loa i tatou mea faapapa ia sa fai. Ae silasila i le aofai lea, e toatele, peitai, e saogalemu. O le isi lea mea e lui ai le mamalu o le atunuu lava ia. Amio vale ke singa e ia singa amio vale a toatele. O le tele lava ia o faafitauli ia na tutupu i o i le taimi lea, i o nai o tatou tagata. O le o tagata o le Pasefika ma Maori lea na taumafai e faatupu nisi o faalavelave. Pei la le uiga lea o lau tala i lea i alo ma fanau o lo o tapena le ESP Festival, o le atunuu o lo o tapena le Pasefika, ia saogalemu o tatou faamoemoe nei. Aua o le isi lea mea e ala ai ona tau tetee le atunuu lenei i faalapotopotoga faapea ma vaega faapea e faatinoina, ona o i pei o lea o lo o o atu nisi e sue le fusuaga a le isi. Sue ai le makafula a le isi, a, sue ai le gaoi a le isi, a, pei la o mea ia o lea E le o i le agaga mama ma le agaga lelei. Sa le o le mafuaaga lena e taumafai e fautua i le atunuu, faamolemole, faaaoga tatau le avanoa. Fesoasoani ia i latou, avatu foi le faamalo ia i latou o lo o tapenaina faamoemoe nei. Le Afioga ia Seiuli ia Terry Mauu, pea foi Papalii ma le latou foi pitolaau. E le faigofie. Ia. Ae a ono fai mai le Malo e le toe faia ona o nisi o faafitauli. Ia. Manatua le tausaga lenei, ua i ai nisi o aoga o le a ou le taua, lea ua taofi ua le mafai ona oo atu i le i le i le i le faamoemoe lea o le ESP Polyfest ona o ni vesiga o lo o tupu i aoga nei. Maumau avanoa. O le isi, o le isi taua o le o le o le Polyfest lenei Savea ma le faafofoga a le atunuu. Ia. E faaleago i ai, a o lo o maua ai credit o le aoga a tamaiti. Ia, saolele lava. E maua ai a latou Performing point arts. foi lele, ioe, e maua ai a latou point foi e fesoasoani i a latou aoaoga o le Credits ma tausaga mea credits. faapena. O lona uiga, faaaoga le avanoa. O le vaega pito i sili lena mataupu. Pau le mea e fai i tagata na e ao atu amio foi lele paa. Ah. Fai e faatalitali seia oo i le taimi foi lele e faailoga ai e Saina le tausaga o le maile. Po o le tausaga o le puaa. Aua e fai lau tala, ah. Leaga lava le atunuu e faataua ia i latou tausaga o mea uma nei, ah, aua e i ai le tausaga o le pusi. Tausaga lenei o solofanua. Tausaga o le malosi faasolofanua. Tausaga lenei o solofanua. Lona uiga, ia, o le a tele le solofanua o le a faakamai. O le malosi o solofanua, ae le o le mafaufau, o le amio faasolofanua. Ia, o le tausaga lenei o le the year of the horse i le atunuu lenei o Saina. Ia, o agai i si o makou atunuu alii, aua lu, aua ke lua kalikali e alii. Te iloa le tausaga lea ou te faatalitali i ai, ah, ou te fia auai a o a ni celebration e fai. O le tausaga o le isumu. O le tatou Faamanatu faatasi ma lou 70. E o le toatele o le au amio isumu ia lea ou te vaai nei. Ah, ou te manao e talo uma le au amio faapena. Mai tatou o le taimi e faamanatu ai e Saina le amioga a le isumu. Oh. Ua ia o le tausaga o le loi. Ia, sao. Aua o tausaga na. O tausaga maaleale. Ia. E fai loa se tagata se mea leaga foi lele e tauvalea ai se aiga. Fai mai le tala a le toeaina ma lona matua, e, ua ka fia liuloi lava i le tou amio ma tou mea leaga na e fai nei. Se agaoai se. Ia, ia, ae, ka tala foi o le suaga tatou te talie foi ua tatou taunuu mai siui ma le gagaifo faiva o lenei vaiaso. Ah. Ia oo mai i le faaiuga, o la e tatou te fiafia, maua le malosi, ia, ma sagisagi pea. Ia, aua o lea foi la oo atu i le taimi o le malologa i le taeao ma tapena foi mo le Sapati i le Aso Sa. Ah, aua o outou lea ua amata le tou Sapati. Amata le afiafi. Afiafi, ah. O le goto le la i le Aso Faraile, seia oo foi le goto le la o le Aso Sapati a taeao. Ua e talanoa i le vaega lea o le fiafia. Ia. Le isi lea vaega ua fai si popole o le Matagaluega a Leoleo i le taimi lenei. Ona o le tele o le soifua maumau i le pule i le ola. 99 tausaga le matua. Sorry. Ia, a tatou fika faale-mafaufau i ai. Ia, ua leva ma loa ona ola le soifuaga lenei faapea ai e lava le, a, Ia, le onosai. peitai, ioe, peitai. Gasegase lava ia o le mafaufau fai se faatuputupulaia. Ua oo foi fanau i lalo o le 11 tausaga o lo o faia le vaega lea. Ua le asa lava le vaiaso, ua tupu vaega ia, o nisi o faalavelave ia, o nisi o pule o latou soifua ae na o i latou o lo o nonofo i Niu Sila nei. Ae faafetai i aiga o lo o valaau mai fafo e siaki po o a mai. O le isi lea vaega e ese le faatauaina. E oo loa i vaitaimi faigata o le olaga ua amata ona atu le loto ua i ai se vaega o tupu. Tele i latou, ia a le fiafia, pau la lea o le Faapea e vave ai ona alu ma... Ia, ma uma ai nisi o faanoanoaga foi ma faafitauli. Peitai, afai e faafofoga mai le afiafi lenei, o le gasegase ia mai o le mafaufau. Ia. Ma o le isi lea vaega e tatau ona silafia e le atunuu, e le faapea e te pule loa i lou soifua ona uma ai le Ia. Tele foi le aafiaga i aiga. O i ai aiga i nai tausaga ua mavae sa ou alu ai i nisi o faafitauli le pulepule o le soifua. Pei foi lele o se vaega tuufaasolo. Pule le tama, pule le tina, o le uso matua ua faasolosolo mai lava. O le vaega la lena e fai si popole ai o le Matagaluega a Leoleo, o le aafiaga o mafaufau o i latou o lo o soifua pea. Ona o le pule a le soifua. A manatua, ia, o lea o lo o maua le avanoa tatou te talatalanoa ai. Ia. Ne i ai lou mafaufau faapea a ua leai lava se isi vaega e mapu i ai. Leai, o lo o maua pea le avanoa tatou te talanoa ai. Afai foi ua i ai se vaega ua ou iloa ua le oo i ai lou malamalama i vaega o le Tulafono ma vaega foi o le soifuaga o le fesoasoani mo oe, e maua le fesoasoani. A, fai o le tele, o le atunuu nei sa, Samoa, o Niu Sila, e ese le faatauaina o le soifua. Moni, moni. O le uiga o lau faamatalaga, o le tele ia o faalapotopotoga, tele Matagaluega a le Malo e malifa le latou auaunaga ma le latou ma le latou lagolago foi ma le popolega i le soifua maumau. E ese la le taua o le vaega lea. Ia o le isi lava vaega o lea e popole ai ma faanoanoa ai le Matagaluega, ua le gata ina pule le tama o le soifua, po o le tinā foi, ia ua uma loa faasolo atu loa ia. E muamua lava faatino le soligatulafono e fasioti ai le tinā ma le fanau, po o le tama foi ma le fanau, faaiu mai loa ia, ia latou. O vaega la ia, a o le tele ia o mafuaaga, seleni, o nisi o i latou, le va o ulugalii, mafutaga, nisi o i latou gasegase o le mafaufau. Tele la ia o le galuega e tatau ona faatinoina. Ma o le fautuaga lava ia i le tatou atunuu, talanoa i se tasi e te talitonuina, maua ai se fesoasoani mo. Valaau mai i le tatou telefoni, aua o lea o le atu le tatou telefoni i le taimi lenei i luga o le tatou polokalame, ae uma foi toe avatu i le taimi mulimuli mai. Te talanoa mai, maua le fesoasoani mo oe, soo lava se taimi, ia e fesoasoani ai foi i faafitauli o lo o e feagai ma oe i le taimi lenei. Malie lava. Faaopoopoga mataualuga ai foi ia Gagaifofaiva aemaise le polokalame lenei o Oe ma le Tulafono. E taua tele. Ia lea ua tatou oo lava i le soifua maloloina, oo i le gasegase o le mafaufau, ia se i silasila, 99 tausaga o lena tagata, a, po o se tama po o se tina. Ae ou te ofo po o le a lava le mea ua toe fefulia'i ai lona mafaufau ma fai lea mea. O le isi lea vaega e fai suesuega a Matagaluega a Leoleo po o a mafuaaga. Manatua foi, ia, o mafuaaga ua ala ai ona tatou talanoa i vaega ia, so o se maliu lava, aemaise lava i latou e pule o le soifua, e o lava le Matagaluega a Leoleo. Vaega muamua, e avea foi ia lenei itula e faamalamalama i le atunuu, ona o lo o sa'i le atunuu i taimi e o atu ai le Matagaluega a Leoleo e faatino o latou tiute i le taimi e maumau ai le soifua. Manatua, e i ai vaega o le Tulafono ua i ai ai le malosiaga faaletulafono o le Matagaluega a Leoleo latou te fai ai suesuega ia i latou ua maliliu, po o le a lava le mafuaaga e valaau loa, aemaise lava pe a o atu ia alii ma tamaitai fomai foi le ambulance a. Maua loa se faamatalaga i se maliu, mautinoa ua vili le Matagaluega a Leoleo. A o atu la le Matagaluega a Leoleo, e i ai le taimi e ave ai le tino maliu o i latou nei i se potu po o se vaega o le fale po o fea lava, ona fai ai lea o suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Tulou a le faafofoga a le atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia, o le a faamalamalama ina ia silafia e le atunuu, e talai o latou laei ma siaki e le Matagaluega a Leoleo po o i ai ni manuaga. O a nisi vaega o aafia, ona o nisi o i latou e maliliu, tulou le gagana o le a faaaoga i le faafaigofie, latou te le i faaaogaina se maea, latou te le i faaaogaina se auupega, la ia ma se isi vaega, o i ina la e fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo. I le manua I manua po o vaega faapena. O nisi o i latou, na muliga pule o lo latou soifua, ae na sauaina muamua. Vaega la ia fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo. A fai suesuega a le Matagaluega ae masalomia o i ai ni faafitauli ma ni vaega e le o ogatusa ma le pule o le soifua, ona ave lea o le tino maliu lea, o le taimi lava lena i lalo o le Tulafono, taofi loa le Matagaluega a Leoleo. O lona uiga, o le a ave loa i le faamasino o tino maliu, lea e taua i le faa-Peretania o le coroner. A, o i ina la, latou te faia. E i ai le taimi, e i ai le lagona o le tatou atunuu, matou te le mananao e fai se taotoga. E mafai ona ave le fanogo o le tou aiga, a o lalo o le Tulafono, o le faamasino lea o tino maliu, o ia lena e sau ai lea. O le pule o maliu. O le pule. A fai mai lava la e fai le taotoga, ia e faamalulu atu i le tatou aiga. O lalo o le Tulafono ua i ai ia i latou nei le pule ma le malosiaga faaletulafono, latou te fai ai, aisea? E faamautinoa lelei. O le mea ea na maumau le soifua ona o ni fualaau, overdose, maumau le soifua ona, ia, o le o upu masani, e i le maliu o la ou talanoa i le taimi lenei, i se faalavelave lea na tupu, lea na faaoli mai se tasi i se tasi o tagata ma maliu ai. I le vaai faale-tagata, o le fasiokagaka faamoemoeina, murder. Peitai ane ina ua uma ona fai suesuega ma iloa ai, sui mai ai loa le fasiotagata faamoemoeina I le manslaughter. I le fasiotagata paivalea. Paivalea. O lona uiga, o le eseesega ia o vaega ia e lua. O lo o alu atu lava ma le auupega, faatino le faalavelave, ma e maliu ai lava i le taimi lenei. Lua, sa faia, sa, fa, sa faia le faalavelave, o ke alu ese, o le a o lo o soifua lea, le tagata lea. Mulimuli ane, maumau le soifua, ona fai lea o suesuega po o a mafuaaga. O vaega la ia e tele ia o le galuega e tatau ona faatinoina, e faamautinoa ai. E moi au faatino e oe le Tulafono, ae o lo o i ai lau aiatatau e te finauina ai le mataupu e fua lea i ai i suesuega o lo o faatinoina. O le vaega la lea e faamalulu atu i le atunuu ne i sa'i le atunuu faapea sole matua suesue vale lava leoleo leai. E tatau ona faatino le galuega e faamautinoa lelei o lo o, o lo o i ai vaega o le Tulafono o faamalieina mo se soligatulafono na faatinoina po o se isi na pule lo latou soifua. Malo, faafetai i lau Afioga i le Malu o le Malo. Aua e taua tele, ma e ou te fautuaina foi le atunuu, aua tou te faalavelave, malilie maia le tatou atunuu, aua le faalavelave i galuega a leoleo, leaga e taua tele, e le iloa e tatau ona maua, ma e tele lesona e aoaoina mai le suesuega lea a leoleo. Ia o le isi foi mea e sili ona taua, ina ia aua ne i toe tupu i le lumanai. A tulai mai la se mea faapena i totonu o tatou aiga, tuu le avanoa e faatino ai le galuega a leoleo, ia, ona nofo filemu, aua o le mea moni lava, e fai atu le suesuega a leoleo ae tafiti ma e le iloa ava i leoleo ma le latou galuega, loka loa ma oe. E i ai vaega na o le Tulafono, ma e o lo o tupu, o lo o tupu, o le faanoanoaga lea i le Matagaluega, o le o atu le Matagaluega e fesoasoani i aiga, ia ua ave ma vaega ua loka atu ai ma le aiga, ona o le faatamala. O lau lava ia fautuaga i le atunuu, a o atu le Matagaluega a Leoleo ae tou te le o malamalama i le faatinoina o le galuega, valaau mai, maua le avanoa. Ma e mafai foi ona manatua, e i ai vaega o le aganuu ma le agaifanua tatou te faatinoina e amanaia le Matagaluega a Leoleo. Pei o le isi lea vaega. E i ai ia maliu e le mafai ona faatinoina ai le vaega lena i le taimi lena. Aisea? E i ai le popolega o le Matagaluega a Leoleo o le a faaleagaina ai nisi o evidence po o faamaoniga. E faamalulu atu la i o tatou aiga, faatoa toe maua se feiloaiga ma o tatou ma i latou ua maliliu pe a uma ona fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Ae afai matou te iloa e leai se vaega o faaletonu, ona tuu lea o le avanoa i o tatou aiga, fai ai se tatalo, o le a se vaega ma faamavae. Ae faamolemole, a tuu atu foi, e faatulafonoina pe se 15, 20, ae le o le itula atoa. Manatua, e tatau ona toe foi le Matagaluega a Leoleo e faatino ma tapena le tatou faila lea mo i latou ua maliliu. Ia, aua o na suesuega uma, e le tatau foi ona outou savalia ma agai atu i le mea lea o lo o matutu ai i ina, aua tou te faaleagaina ai ia mea o forensic evidence o lo o tau saili e leoleo ina ia maopoopo ma mautu, aua e i ai mea e tulai mai, a le maeaea ona suesue e leoleo, e ono tagi le aiga faapea sa sese le faiga o le suesuega ma le atoatoa le faiga o le suesuega ma le faamalieina ai. Ia, ma e ese le taua o le vaega lea, ave lau faasea, finau le mataupu, pe afai e te silafia ua le sao le faatinoina o galuega a le Matagaluega a Leoleo. Manatua, e i ai vaega pei ona ou taua o le aganuu e le malamalama ai nisi o uso ma tuafafine o le Matagaluega. Tuu avanoa, tuu le avanoa latou te faati. Afai au ave atu e leai, ave lau faasea. Ave lau faitioga pe afai e te silafia ua i ai ni vaega e pito sili ona taua i le suesuega ua le mafai ona faamalieina ai lou finagalo. Malo faafetai. Ae i le faafofoga mai foi a le atunuu, na ona ou faamanatu ia te oe. Matua le fiafia lava tama le alo ma le Agaga Paia i lau amio lena e te mafaufau ai i le faia o se mea faapea o le pule i le soifua. Ua le, leaga e le o se mea a oe. O le soifua a le Atua. Ou mafaufau ai i le i le lauga a le faifeau a Filemoni Tuigamala. E le iloa e tagata, e matua tutulu ma tagi i le Atua, i le alofa i lana tagata ua oti. Ah, Po le a lava le tuaiga auala e oti ai, pule le ola, faalavelave ma mea faapena. E tagi i le Atua, ona o le alofa i lana, i lana tagata. Ah. Ia la ou te fai atu ai, o lona uiga, o matua faanoanoa o le tatou Tama i le lagi, i se tagata e nofonofo, mafaufau e fai se mea leaga faapena. Ah. Taua, taua le talanoa, taua le faasoa. Ia le numera lea sa masani foi ona ta faalauina foi lele o le Healthline. Healthline, Ah. O le 0800 611 611. So o se taimi. Ah. Ae manaia foi ma lau telefoni, fai ona faaili ifo lau telefoni e. Laku le telefoni o le 021 191 o 849. Ah, aua te valaau mai le taimi lenei se i uma le polokalame ia. Leai, ou te valaau mai se i uma le loku kae o le. O nisi, o nisi o vaega o lo o fai si pisi ai foi o le Matagaluega i le taimi lenei, se ma le faafofoga a le atunuu. Fai lava si faalogotatā o le atunuu i luga o tatou auala i le taimi lenei. O le vaega muamua o lo o lamatia pea le soifua ma le saogalemu o le atunuu ia i latou e le o fia tutū i le Matagaluega a Leoleo. Manatua, o le solitulafono le faatuina o oe i le Matagaluega a Leoleo, a e le tu i le Matagaluega a Leoleo. Lua, o le solitulafono le faatuina o oe i le Matagaluega a Leoleo e ku ae toe sola e le ave atu se faatanaga ia te oe. Tolu, o le lavea lea o se taavale a e le tu e siaki le saogalemu po o le ola o le isi tagata po o lavea pe leai, hit and run. O nisi o soligatulafono faigofie ia ona ona lavelavea i le tatou atunuu ae le malamalama. Ma o le isi vaega, afai e te silafia ua lavea le taavale ia te oe, faamolemole, fai lou faamaoni. Ave lelei lau numera i lea tagata e fai se lua fetuunaiga. Ae afai foi mo oe lea ua lavea lou sa, afai lava na o le kulumanu na i luma na lavea o lou sa, aua le faia uma ai ma le keli o lau taavale e le i lavea. Ia, ia. Ai, o le mea la lea ua saunoa i ai lau susuga i le mamalu o le Malo, taua latou, a faapea ua lavea le taavale, ae le o i ai le tagata e ona ia le taavale, tago e tusi faalelei sau kafifi leai ma se isi na te fia ngā mea. Leai ma se isi. Ae tago kusi lau ingoa i, a, ae nofo kusi le ingoa Seumaga. Ae ku ai ma le numera Seumaga. Fili ange i ai. Ia, ae o le taua lena, a, ae talitonu mai oe i le, e matua i e maofa i le tagata lea o le a sau tago, a, e sau o leaga le apaapa o lana taavale. A lea e tusi atu ai lo ta igoa ma lata numera, please call me. I hit your car. So let's negotiate. E laku loa vili mai le tagata ia au, e fai mai, faafetai tele lava i lou faamaoni. Aua te popole o lea o le a fai lava e au lau taavale. 72 itula o le taimi lea e lavea ai lou sa, e le o i ai se isi taavale na o oe lava ma le poumoli ma oe ma le laau ma le a e mafai ona e lipotia ai i le Matagaluega a Leoleo. Ae i totonu o le 24 itula, pe afai ua lavea se tasi, e tatau ona e lipotia i le Matagaluega a Leoleo. O lona uiga, aua e te lavea e sola, ae tau ona siaki muamua po o i ai se isi o ola uma. Talitonu o i ai lau susuga i le alii malu o le Malo. Samoa ia e faafofoga mai, e lavea lana taavale ia ana ia, a o le ala atu lava tatala ese ana number plate savalivali i le latou fale. E tiai, tiai e le taavale a si ou matua i ina. Ia, o le isi vaega, se ua ke finau. A e iloa e ke sese. Kali lou sese. Kalia, kalia. Ah, o le isi lea vaega ua fai si toatele o le atunuu o lo o valaau mai. Se ku faafuasei le taavale lea i luma o le matua soo atu. Faamalulu atu i le atunuu e sese. Ah, Tulafono lava ia i luga o femalagaaiga i luga o le auala. Ia i ai se va, ah, ia tele ma lava se avanoa o le taavale lea i luma atu o oe ma lau taavale e te mulimulitai ai. A leai. Manatua foi lau susuga le, e i ai le formula o le mea lena. Ah, e fua le mita i le 100, i le 10, i le 10 kilomita o lau sa. A faapea la, e 30 kilomita i lau alu le alu, e tatau la na tolu ia, ia, i ata i le, a, e te lua va ai, aua lea e le, e le le iaka ma le afa. Le iaka ma le afa. Ma le isi la mea, a, tele le mea o le lavea ia te oe, aua e le tautala sao, a, a o le mea o le tala pepelo lea o le a fai nei i le leoleo, a. Ma le fia fusu, ma le fia fusu, a. Malie, afai ua e silafia ua lavea, O i e tāua, fai le insure o lou sa. E ese le taua o le vaega. Sao lelei. Ou te faamalulu atu i le atunuu. Aua e te valaau mai ia te au pe afai ua e soa le taavale a le isi tagata ae leai sau insure. O le upu moni lava, alu e alu e totogi lau sala. Alu e alu e totogi le faiga o le taavale a le isi tagata. Ae afai e te silafia e sao oe, finau. Afai e te silafia o fai lau insurance, manaia. Aua e cover uma e le vaega lea. Ae faamalulu atu i le atunuu, e le mafai ona e soaina le taavale a le isi tagata i Manukau ae manao e alu atu i Otahuhu e vaai lou sa. E le mafai ona ou faia lea vaega. Afai e te finagalo i ai, susu mai i le ofisa. Susu mai i le ofisa tatou talatalanoa ai ma pue faalelei. O le isi lea vaega, o le taua ia o le pue o aka. Ina ia iloa lelei ai. Ua leaga o le faafitauli o lo o tupu i le taimi lenei, o le laveaga o le tulimanu agavale pito i tua o le taavale ia te oe, ae uma ae aumai le pili ua 10,000 ua fai atoa ai ma le faiga o le taavale i isi maosiosia mataala i vaega faapea ona o le isi lea vaega o lo o lavelavea ai le tatou atunuu i le tetele o pili o lo o aumai faamautinoa lelei na o le vaega lea na lavea ia te oe e tatau ona fai i Ia manatua o mea o Initia ma mea o Saina e fefefe tele foi lele e vili leoleo. Ia la ua soa lau taavale i le Saina po o le a, na o lou tago lava i le telefoni, a, sue loa la vili leoleo, a. E la e tagi mai le Saina foi lele fai mai faamolemole o le vili, o le vili leoleo, a. Ia na e fai loa se, how much you got? A. E fai loa se FT le mea e fai mai le Saina, e 500, a. Ua uiga na o isi, o Saina Ae e Initia. tatau ona e tago, e tago pe vili Matagaluega a Leoleo. O nei le, o nei le faafitauli o lo o tupu i le taimi lenei. O tele o le tatou atunuu o lo o valaau mai, se na fai mai, fai mai le Saina e, e na te faia lau taavale. A lea ua lafo mai le pili le insurance a le Saina o ke faia le taavale. E taua la, lou tago e vili. Ua ala ona faigata i le atunuu ona vili Matagaluega a Leoleo muamua, o la e ova laitiiti lava tatou ma le atunuu. Lua, e le o i ai se laisene. Tolu, ua faasa ona e toe fealuai. Ma le isi vaega, ona ke faasoa A, o lona uiga, afai e ke silafia o lo o maua oe i vaega ia, o ke fealuai. A, manaia ai le pue o le tatou pasi. Ona o le isi lea vaega o lo o aafia ai le atunuu i le taimi lenei. A fai mai le Saina e toe avatu le 500 tala mai fai mai o ki o ke vilia leoleo. Pule la oe vaga. Pule la oe vaga. Ai kalo mai. Ai va va ai le lo ki nganga lo ua malamalama le Saina le i le faa-Samoa le taimi nga. Ua fefe a le Saina ma le Initia. E maka popoko a ngai si ngai si o matou atunuu o Saina ale. E faaleago ai ae mulimuli lafo atu lau pile. Aua o le isi lea vaega lea o lo o sa'i mai le atunuu. Sorry. Na ma talanoa lelei ma le Saina. Fai mai alu le tagata e fai lana taavale, a o lea ua lafo mai le pile le insurance o le ua le Saina. A, e ese la le taua o le pue lelei o ata ma mataala lelei, talanoa faalelei, ae ese foi la le taua, fai le insurance o lou sa. Malie lava. O le vaega pito sili lea ona taua. A, o lea ou te tilotilo atu i le tau o lo o i ai i le taimi lenei, ua amata ona vave pogisa. Ia. O lona uiga, o alo ma fanau o lo o i university, e oo mai i le fale ua fai si leva le afiafi. O lo o i ai le popolega o le Matagaluega a Leoleo i nisi o uiga mataga o lo o faatinoina i luga o tatou o auala femalagaaiga i nofoaga faitele, public transport, sa. O lo o aafia ai alo ma fanau aemaise foi tama ma tina i luga o, i luga o pasi nei, ona o i latou o lo o nonofo i autafa o i latou nei pe ono faatalitali mai le pasese mai tua ma faia ai nisi o uiga mataga. Faamolemole, talanoa i le fanau e oo mai faalakalaka mai luma. A, afai foi e te silafia e le o sefe oe, talanoa i le pasi. A o le isi lea vaega pito i sili ona taua, ona faamautinoa lea o lo o saogalemu le atunuu i luga o tatou public transport. Malo, faafetai taua tele le mea lena. Nofo faalatalata i le ave pasi, pei o le super kako foi lele o le ave pasi. Ah, ae leai se mea o le alu ai fua e ke sii i luga o laps o le ave pasi. Vai vai e vai e le pasi, e le pasi laupapa le ka ke i ai. Ah. Ia lena. Ah, o le isi vaega sa mea faafofoga le atunuu ua fai si faatuputupulaia uiga mataga o lo o faatinoina e matua i fanau. Le va lava ia o matua ma fanau i le taimi lenei. Mataga, O le faanoanoaga o lo o aafia ai le atunuu. Aemaise lava le va lea o tama ma fanau teine. Ia, ia. O le fautuaga, ia, aemaise lava tina o lo o i ai a latou fanau o lo o aafia. Ua tatou taumafai e gagā le mea sese o lo o fai. E tatau ona talanoa le Matagaluega a Leoleo. O nisi o i latou ua fai si fefefe foi lele i o latou taitoalua. Leai o le fautuaga lava ia e tatau lava ona tatau ona lipoti i le Matagaluega. Tele ia o le aafiaga o mafaufau o fanau teine i le taimi lenei. Tele ia o faafitauli e tutupu. Muamua, o le isi ua mafaufau e pule i le soifua. Lua, nisi o i latou ua le toe fia o i fafo e talanoa i tagata ma socialize. Ona ua i ai ia uiga ia mataga ua faatinoina i fanau. O le isi vaega o nisi lava o i latou i totonu lava ia o galuega ma aoga ua matua le toe lelei lava se faiga o se galuega o lo o faia ona o tulaga o lo o aafia o latou mafaufau ona o nisi o uiga mataga o lo o faatinoina. A lau Afioga i le Alii Mamalu o le Malo, ua leaga o le mea lea ua masani ai Samoa. E fiafia fai le mea mataga ma le mea valea i teineiti laiti ma latou fanau, ae matamumuli e fesagai ma le Tulafono. O ituaiga tagata la nei pe a maua, e tatau ona matua mamafa ni. Ua leva la lea ua alofaga e musu e tauvalea lona aiga ma tagata. Ae le tuua ai le amio valea lea. Ma o lo o aafia ai ia i latou o lo o aafia. O le uiga o lau faamatalaga foi lele, o i latou lea o lo o faia i ai uiga mataga nei, pei ua mama e omai e talanoa i nisi, ae avatu lau faamalo i nisi o alo ma fanau, o tinā foi ma tuafafine o lo o mafai ona talanoa ia i latou lea o lo o maua le fesoasoani. Leaga e le tatau ona tupu le mea lea. Afai e faafofoga mai i le tatou polokalame i le taimi lenei, ae ke faia. Sili pe a tuu. Tagata nei ua tatau ona ao mai foi lele. Vaai lelei se mea e pei o le su foi lele le o lena i ai se loketi foi lele e tuufaatasi uma ae faga i le vakeakea. E le toe foi mai e le toe Palemia la fofoga mua. Ma ua manatua la le mea lea ua fai nei foi lele le e isi atunuu e tapue mai ia tamaloloa faapenei ona fai laia lea ia mea o taotoga foi ia lea e fai i mea ola. Ia le tulou le faafofoga a le atunuu. O le e tele ia o e eseese lagona o tagata. Ia. Ona o lo o aafia ai foi nisi o tagata i le Tulafono ua faaoolima ia i latou o lo o fai uiga mataga nei. E faigata ia ona ta fai atu foi lele lava lona sao. A o lau lava ia fautuaga i le afiafi lenei, tuu i le Tulafono latou te faafesagai ma tagata faale anoano ma le mafaufau faapea. Ae tilotilo oe i le saogalemu o oe ma lou aiga e le gata i le Tulafono, a o le aafiaga i nisi o soligatulafono ma vaega. E ese le taua o le vaega lea. Le isi vaega taua ua ou lafaau, o le tiute ma le matafaioi o tinā. Ia. Latou te le vaavaai lelei i ai i amioga ia e fai e nisi o latou taitoalua, e le ni a latou fanau ia le fanau o le tinā. Ae o le matuā manu ma mataga mea e fai e tagata nei i fanau teine. O le faanoanoaga foi le taimi lenei o le toatele o fanau faatea mai Samoa, ma e tama mai Samoa, se faigofie. O lo o tupu ai faafitauli faapea. Ma o le isi lea vaega, ou te le malamalama po o le lē malamalama, ia tailo i ai aua o lea e manino le tatou faamalamalamaina o le Tulafono, po o le faalekeakea, po o le leai lava o se faiai tulou le faafofoga a le atunuu, ae o lo o tupu, o lo o sauaina pea nai fanau lea na vaitama mai ai le tele o aiga mai Samoa e oo mai i le taimi lenei. O le aso analeila lea na matou talatalanoa ai i nisi foi o cases ma nisi foi o faafitauli o lo o tutupu i totonu o aiga. Ua vaekama mai ia nai alo ma fanau nei, ona aumai lea i inei ese le mafuaaga na aumai ai, ese vaega ia ua faatinoina i ai. O le upu moni ia, e le o toe po malae i le faafofoga a le atunuu ma le silasila foi i le tatou polokalame, o lea ua i ai le toatele o nisi o le tatou atunuu lea e molia i le Tulafono, ona o faiga mataga nei po o le po o sauaga foi faapologa isi tamaiti. Sexual abuse. Ioe, e le gata i lena, physical abuse. Physical O lo o abuse, faaulima mental abuse. Ioe, o nisi o i latou ua lea na tatou matou talanoa ai foi ma le tou faafofoga mua i le isi a tatou polokalame. Sole, pei o le tatou fale fai loan lea lea ua i ai. Ae o le faanoanoaga, na uma le tatou polokalame i le masina na se i atu nei, a o lea e sau lava tatou a faasi lava le taimi lenei, o lea lava o lo o tupu. Pei e foliga mai, e le o i ai se mafaufau foi lele e salamo, ae o lo o faatinoina. Ua masani ai, mea o le amio lea, le mea o le manu. A le mea ola, aua foi e le iloa e le, e le mea ola faavasega lona va ma, ma tagata, ae oo lava i a latou fanau, ma fanau a isi. Matagana. E fai si matagana, ona o le, o lau lava la ia fautuaga, talanoa le Matagaluega a Leoleo. Aua ne i avea le aumaia o oe ma vaega e ono faafefe ai oe toe faafoi oe i Samoa. Ia. O lau lava ia fautuaga, ave lau faasea, ave lau lipoti. Mo i latou o lea vaetama mai ia tamaiti mai Samoa, lea ua taofi, manatua lea na taofi mai le tausaga te mea nei. Ae mo i latou o lo o ua i ai alo ma fanau i Niu Sila nei, o lea na tou vaetamaina mai mai Samoa, fai ma se alofa. La e faalogologo mai isi aualii la e latou te faia le mea i le taimi Fai ma se alofa. A fai foi, manatua, e i ai vaega o le Tulafono e tatau faamalieina. E, ou te le tio foi i matua mananao e toe faafoi le fanau i Samoa, pe afai ua le ituaiga matua foi lele 18, ua amata galu i kāiga. Manatua ua matua le soifua, fai se fuafuaga, e le faapea ua manatua, e eseese auala foi lele e aumai ai. Tele o i latou nei e le mafai ona toe faafoi i Samoa. Aisea? Afai e te sau i lalo ifo 18 tausaga, e te sau e sitiseni. Afai e te sau e 18 tausaga luga laitiiti atu, o lea ua e nofo mau. Ua i ai lau aiatatau. Ua i ai lau aiatatau. Afai e manatua la, afai e i lalo ifo tausaga o le fanau i lalo 16 tausaga, a lea ua i ai lou mafaufau e toe faafoi i Samoa le fanau lea, e i ai vaega o le Tulafono e tatau ona toe e faamalieina, e toe sui. Ae o le a ave la, ia aumai mai la tamaiti ia na faafefea la ia lea. O lona uiga, silasila muamua po o sao lau galuega e fai i luga o le Tulafono. Ma o isi o tamaiti nei, they become o tamaiti a le state. Ia. Ioe, e mafai ona vaetama i ai ia le Malo. Ia, ae tatou te le manaomia ia ituaiga mea e oo i ai a tatou fanau ma o tatou. O le fautuaga lava ia i le atunuu faamolemole. Aua ne i faatinoina nisi o vaega e le tutusa ma le Tulafono i le sauaina lea. Ia, ae tuatu ai i ou autafa faitalia oe. Ioe. Ma le vaega mulimuli, ia, ou te talitonu o le vaega lea o tatou upega tafailagi. Fai si tele o tama ma tina matutua o lo o valaau mai ua faaseseina i luga o le upega tafailagi. Vaega muamua, o oloa o lo o latou faatauina. Ma o i latou nei latou te le o faatauina atu ni oloa, a o lea la ua faatauina mai le oloa. O lona uiga, vaai lea ua tau faasese faamolemole. Vaai faalelei o tatou tama ma tina matutua o lo o faaseseina i latou i luga o le upega tafailagi. Ia, o le isi vaega, aua e te tau faavalea ma e tau faasese i luga o le upega tafailagi faamolemole. O le solitulafono le vaega lea. Ia ma le vaega mulimuli lava ia i luga o le upega tafailagi, faamama lau sausau. So o se taimi lava e i ai se aafiaga o se tasi i se upu faamatau ua e faia i luga o le upega tafailagi, Io. E i ai vaega o le Tulafono e ono lavelavea ai oe i lea vaega. Na o se fautuaga lava ia i le tatou atunuu e tuu atu i ou autafa, ia, aua foi ia le puipuiga i tatou mai le aafia o le Tulafono. Malo faafetai, ia, ona ua tulata foi le taimi e taualuga i ai le ta polokalame. Ae taua le mea lea ua e talanoa ai i le tulaga o le Tulafono, aemaise upega tafailagi. Ma le mea lea o le aiatatau. Not every right is an absolute right. O e aiatatau uma e i ai lona tuaoi ma le tulaga. O le taimi lava e te solia ai le aiatatau o le isi tagata and infringe somebody else's right, o ina e taoto ai le Tulafono. Ua e solia foi le Tulafono. Taua lena, vaavaai ane le tatou matua ua i ai le Tulafono fou lea, lea ua faataoto mai e Canada, e le atunuu o Kanata, ina ia i lalo ane o le 14 tausaga o tamaiti i le latou faaaogaina o telefoni i le taimi o aoga. Te le iloa la pe faafefea ona implement ia le ma faatulaga le faatinoina o lena mea. Ia, ae o se tulaga lelei o la ua tilotilo i ai i latou. Ia, manatua lea ua faasa telefoni i aoga. Ia. O le isi lea mea pito sili ona taua e malamalama i ai vaega o le Tulafono. Ae mo lenei afiafi, ia, momoli le faafetai i lau Afioga Peseta, po o lau Afioga foi Savea i lenei itula afiafi mo le tatou polokalame matagofie. Faafetai foi i le faafofoga mua, ia, i le vaavaaia o taua, ki ka faalogo ka. Ia, ae faamanuia le Atua i le tatou atunuu i lenei afiafi, ae momoli atu alofaaga mo le tatou atunuu, tapena foi mo fuafuaga faaiu o lenei aso, ia ma malologa foi o le faaiuga o le vaiaso. Manatua, e i ai se mea e te pule pe a e le solia le Tulafono. Ua ala o sau le Tulafono ia oe, o oe ua e alu le Tulafono. Ia, saolele lava. 111 o le tatou numera lea mo le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lava lenei, o lo o aafia ai ia le saogalemu o le soifua, ia aemaise le faaleagaina o meatotino. 105 le tatou numera lea mo le Matagaluega a Leoleo i le upega tafailagi ma le telefoni e lipotia ai se vaega ua uma ona tupu po o se vaega o lo o tupu i le taimi lenei e le o se faalavelave faafuasei. 021 191 o 849 maua ai le fesoasoani o le tou auauna mo oe Samoa i so o lava se taimi, e le gata i le faamalamalamaina o vaega o le Tulafono, a o lau aiatatau. O lenei itula le afiafi, faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei vaiaso i le tatou atunuu, faamanuia foi le Atua ia i le tatou faafofoga po o fea lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope o lo o maua mai le tatou faasalalauga. Ia faamagalo foi le atalii, tatou toe feiloai i le vaiaso fou muamua. Soifua ma ia manuia. Tai saunoa lau susuga i le alii malu o le Malo. Ia, ua taualuga atu ai le ta polokalame, agalelei le Atua, manuia tele ou faiva aua le puipuiga o le saogalemu foi o le atunuu, o oe ma le Tulafono, ia aemaise foi lou alo atu i le Sapati a lau Ekalesia. Ia, aso 7. Ah, o le aso 7 la lea o le toe afio mai po o le... Ah, E koe afio mai ai Iesu. Ae ia manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. Taupule ola le agalelei o le Atua i lea foi vaiaso tatou toe feiloai ma maua atu ai foi se isi faaopoopoga o le o oe ma le Tulafono ae faasoifua ia i lenei foi weekend. Soifua.